Shalom Aleichem. I'm Rachel Schechter, editor of the Forverts. Welcome to Yiddish Word of the Day. Today we'll talk about cats. Cat in Yiddish is die Katz, die Katz, and tomcat is der Kotter, der Kotter. Sie הערט אים ווי דעם קאָטער, she hears him as if he were a tomcat, means she ignores him completely. דער קאָטער. דאָס קעצעלע is the kitten, דאָס קעצעלע, and it's also used as a term of endearment, especially for children. דאָס קעצעלע. דער קאַצנשפּרונג, literally a cat's jump, means a very short distance, a stone's throw away. פֿון וואַשינגטאָן ביז באָלטימאָר איז אַ קאַצנשפּרונג. דער קאַצנשפּרונג. דער קאַצניאָמער means the hangover, literally the cat's lament. דער קאַצניאָמער. There's a great expression that you could use when you want to say, very difficult to accomplish this, how are we going to manage? ווי קומט די קאַץ איבערן וואַסער? How are we going to get the cat across the water? ווי קומט די קאַץ איבערן וואַסער? And here's a proverb that really reflects the delicious irony of the Eastern European Yiddish speaker, and it goes like this. אַ נגיד האָט פֿײַנט כּבֿוד ווי אַ קאַץ סמעטענע. A rich man hates being honored the way a cat hates sour cream. The joke here is that cats love sour cream. דער נגיד האָט פֿײַנט כּבֿוד ווי אַ קאַץ סמעטענע. So let's review. I'll say the word or expression, you repeat after me. די קאַץ. די קאַץ. דער קאָטער. דער קאָטער. זי הערט אים ווי דעם קאָטער. זי הערט אים ווי דעם קאָטער. דאָס קעצעלע. דאָס קעצעלע. דער קאַצנשפּרונג. דער קאַצנשפּרונג. דער קאַצניאָמער. דער קאַצניאָמער. ווי קומט די קאַץ איבערן וואַסער? ווי קומט די קאַץ איבערן וואַסער? אַ נגיד האָט פֿײַנט כּבֿוד ווי אַ קאַץ סמעטענע. אַ נגיד האָט פֿײַנט כּבֿוד ווי אַ קאַץ סמעטענע. I hope you enjoyed our Yiddish word of the day. Until we meet again, stay safe and healthy, or as we say in Yiddish, זײַט געזונט.